we are doing here. Somebody who know how to appreciate good work. Send me a package. We unbox it. If you want to know what is inside, I wanna share the video. Do my drink. Oh. Egogo nola. Sota. Okay, get up. All right. Yes, my lovely people, I greet you all with Bethesda Water right there. Let me unveil my package. I have a package that I want to unveil. This package was sent to me by a lovely fan who genuinely, sincerely love me. I want to unveil it. Let me see what is inside. So you guys should join me. Somebody called me and said, "Umenwe, you have been doing a great job. I see your good work that you are doing. Thank you very much. I see the way you stood for Sharon's mother, a woman who lost her daughter. The way you and Monica stood for Sharon's mother. May God bless you. If not be una, the way the rest of that people dey stand, see the one they be your plan to frustrate this woman, make this woman commit suicide. Because these things just first they happen to them, blah, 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 blah. So many, many talk. Can you please send me your address? I want to send you something." I say, "As the spirit leads." I forward my address to her. And I receive this pack. So let me unveil it. Let's see what is inside. Monsu se gwaliru. Okay, cool. This one dey ring, this one dey ring. This one for you dey ring and see. I no dey watch people like me. This one na the car. This one na bag. This one na monkey bag. MK. Michel Cruz. And the bag, na bag dey send for me. I don't know this, I'm not inside. Ana wakuwa. It's one of the best design. I no know how. I no dey feel the good jig. I no know how. Na now you see am so. Na now you see this marker so. You never see this kind marker before. Thank God say you know am. Edo Unity. Say Frank don know Michel Kuhn. One of the best design. Now yet you are told me. If you need me. Yeah, the uncle. Na carton ko carton. Na de carton, carton mi aya abo kire na. Omo. Omo, ya yo boyo. Wow. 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 Ewi. Ewi. Wow. Wow. Ewi. Mwana bona yo bona. Ewu dazi. Wadoge o, wadoge koto. E bus driver. Doge bike rider yo do go. E go go bi oye. O dazi. E ya go je. E. Ewi. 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 Ekinadosi eyi. Ekinadosi eyi. Ewi, you dey see am? Straight marker. Eziza. Ewi na. Wow. Nice one. Beautiful. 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 Thank you very much. I appreciate. I appreciate you. You're good. You're good. Beautiful. This is a nice one. Salobo Adibawa. Ekpo nuke iwo la de ade koko na ke menwe. Ni ya agunu ego ni ano tu ya hen saga. Ni ya agunu ego ni ya fin saga. Salobo Adibawa. Salobo ari timba we tin ekpo ni we de gbedi o. Lauda lauda o hin mi na gmo mo we gbe. Yes. God bless you. I really appreciate you for this beautiful wristwatch. Oguna wa yikwere. Ina nipo. Wonderful. Wonderful. Oguna luxury. Luxury. Oh, luxury. This is a luxury wristwatch. Wonderful. Wonderful. Then oh, me we go get big man. Then we go get big man. Yeah, oguna ya. Only the me ya si lere so ye wa kuti. Ni ni ya si le na so gift to boy no. E ka no to boy gift ni. Ma we go wa le he wo ye. Wonderful. Ni we go ye. Ewi. Ewi. Udazi. Ona ya gbe me ba na o. No gi are so wo na. Frank Amazon. Ma emi koko de. O ma on. Emi ya mi no de bono gbe. Ewi. We ni mi ya mi o, mi ya mi o. We no de gogo no ma, e ma ka gwe. Mi ya mi o, mi ya mi o. We no de ma ka gwe. Oh, Udazi, me pick call. You no gi. Oh, kono you can what de okay. We balance ifo. Hello, Frank. Wa talk by you no gi. Congratulations. God bless the giver. Thank you very much. He said, oh, what talk? I go get saga too. Afia mafia yan te te. Mama, we dey go na get saga. Oh. I love that. Listen. This man don scatter table leg finish. Oh, well, go like that. Tell what because it is very, very costly. Oh, I appreciate. May God bless you. Go na ye. Go na, ma ka gba ye na. Because it's too expensive. Aye, we, oh, abi you no give, wa do tizi me, wa ya, wa saga me, wa, me, wa saga me, na, bi ojo gbe me. Hello. They move na yere bitu. No dey bila bian. Ya wa go na go saga. Ya wa go na ya saga. Ya go na atemo tano. Lawo da wa mi. Ogun dori. Wa to. Wa museni. Emi na mo mo bi. Ohiana ko kiana mo no masala mo akaba. Mo do kiri wori ya de mo na. Ego go me wona. Ego go me wen tu. Apia ma pie ya. Te te. Ego go me wen tu. Apia ma pie ya. Te te. Ego go me wen tu ne ho. Apia ma pie ya. Te te. Ego go na ya fe na ya la bia. Join me by nini time o'clock for more updates. Ego go me wen tu. Apia ma pie ya. Te te. Hello. I greet you specially. Ise kuta na ya, ise kuta yo. Ya. Ya, wa ise kuta yo kuna. Ebo. Ibe na ujo mwiyu. Ewo ya, ya. Thank you very much. I appreciate you. God bless you. Avielele. Avielele wa toradia. Oh, well, it must be ise kuta oge, oge. Ya gele ise kuta yo. Ise kuta. Okuta te bite ne gwaga. Okuta ke gwaga, be ri no ya gwaga. Wonderful, wonderful, wonderful. Owa kada yo. Ogun is a testimony. Avielele, avielele. Iwedu. Iwedu. Kono me we fi na kono. Who dey side chick? Who dey side chick? This is my side chick. Who get this gift come for me? God go bless you. Abeg, you don't see my size there. Well, Abeg, you go back to the office wey for buy. Abeg, buy my size come for me o. Wow, so God will bless you, whoever that buy this gift. Eh? Kuru keri rege ti you all for you, for you. Ise o. God bless you. Oh, oh. Only you know I one of international. Wow, to radio. The work you my brother, with the ashi mere. Keri market. Oh, oh. Oni ge mi ami o. Ge mi ami o ire. Èmi ni si eyi wi, mi o bo si egbe o. Ìmọ̀ bí a bí a. Ni me ya le gbina me we gbina. If you kofi wobo. Because me learn many things in my guy. Okay. Inside the room, we go and learn it. I go learn many things, you know. I greet my brother. What? The paper wey go go get. Our no go go go. I will go go. God will bless that person. What? Thank you. You go dey buy more, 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 more. What? The more you dey give, give, more, the more God go dey bless you. It's, I appreciate you guys, bro. Thank you very much. What? We gbasa ba ya ti we for. Ọ̀rọ̀ bo kini ya ti we for. Okay, no wahala. What? I greet the house, so it's all right, bro. Take care. Bye. Now, I greet you all with better Star Wars, all right. Please share this video and give me a lot of like on this video. I want to say very big thanks to you, my beautiful sister that sent me this gift. May God Almighty bless you. I appreciate you. You are the best and you will forever remain the best. But all right, yeah, we not Èmi yẹn lórí boy yo here do no denu. Oke na gbe, oke na mu, no masa gbo akaba. I really appreciate. Now, good works pay. No matter what you dey do for media, we dey do the good, we dey do the bad. Some people dey, they go see the good things we will do. They will appreciate us. You understand? Not be only me one. Now for everybody, all the presenters. You understand? So, especially when it concerns this kind of situation we all dey right now, of this our late sister. You understand? It is good for us to stand as a human, to speak nothing but the truth. Talk am the way the thing be. Not say because this person na your party, make you dey support this person, dey cover lie. If you see as e be, open am, unveil am. Don't fear anybody. You understand? Na wetin we start put down. And may God give us that strength, that wisdom to continue the pilot the way the thing be so. And I want to say very big thanks to all my lovers, my friends, viewers who are always sharing my videos. May God bless you guys. You guys are the best. And you remain the best. The real major reason why I come out today now because of the politics that is happening in Edo State today. Even though Edo State today. What APC is turning Edo State into. Make we not feel say maybe we don dey see wetin dey happen. Make we not believe say we no know wetin dey happen. You understand? Please, wanna share this video. I use God beg una. Wanna share this video. I want really talk about what is really going on in Edo State. Many of us never know because all of us face saga, saga, saga. But as I do saga, I also dey use one eye go into politics. Dey see wetin dey happen for politics because very soon we will now have a new governor in Edo State. But a lot of things is happening. Politics don turn to talk and e don turn to the place of gbas gbos war for Edo State. Wa da we ho, you hear do, you be. Ala wa da wa mi, wala wa ga video na, na ko you moon, na na. Please, I use God beg you if you dey watch me, because Edo no be for one person, na for all of us wey dey speak Edo language. So that's the major reason why you guys have to share the video. It is very, very important. It go help all of us all. Make una share this video, make e reach all those politicians hand. Make dem no feel say we no dey see wetin dey happen. Despite say we dey do saga, we no dey see wetin dey go on for Edo State. We all dey see am. Both the one wey dey do am well, the one wey no dey do am well, we dey see am. And we appreciate every one of you guys who are always doing this. Please share this video. Let me actually share myself first. Share this broadcast, please. Okay, video me. Eva eke va gbon, ma mi ego yo ma ya na o. Obi me no yan ri ku me o. Igbe gbo ne re do ga ri o go. All right. Okay, Edo Unity say democracy is dead in Nigeria. It is not supposed to be so. You understand? We will keep talking. The man who dey do saga, gbas gbos, gbas gbos, gbas gbos. We will dey talk am well like the way it's supposed to be. I want to also use this media to beg all my lovers, my fans all over the world. I want beg una sincerely. You understand? We want talk now the way the thing be. Seriously, we want talk the way the thing be. But now relax, so this one no be insult. You see, this broadcast we want do so for politics no be insult. Please, guys, sit down. Je, je, je. Make we talk as human. Make we talk because wetin dey bad, dey bad, no matter how you go paint am. Ogogoro no be Coca-Cola. Eminema, Erima, Agimana tell me you. Akemi we do gwa kami politics na. Gedo. Ya gwe. Ya gwe bi ya wi tie. E Richard no sadiaye. Waya ye. Enogie wi. Enogie wi. Nyehia gugu. Waya ne mo eme. Wa share video now. Please, guys, share this view, this broadcast. Suse Guadio. Because the way they carry this matter, they go, and don't they pass, be careful. Try to share myself out. Please share the video, guys. Share this video, give me love and like before I go, as I also dey share with my phone here. All right. We saw a lot of several video, several numerous video recently for the past 3 to 4 days now of what is going on in Edo State. Since now we see election don near ground, wetin dey go on for Edo State? Very, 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 very rugged. As we talk now, Edo State don be like tug of war. Wey be say police, soldiers don full everywhere. By Oshomole. You understand? By what? Oshomole. Politics na game wey be say all of them dey play. But na the commoner, the innocent, the masses, na dey die put. Now, APC gets candidates, Senator Monday Okpebholo, alongside with Deko Dennis Idahosa as a deputy governor. They are candidates of APC. PDP get candidates, Asue Ighodalo, that Barrister Asue Ighodalo, and Barrister Osarodion Ogie as PDP candidates. And these two party now, na be the Arsenal and Man U for Benin. Wey be say they always dey bring governor wey dey rule Edo State. My people, all this while we are always full of complaint. Edo people is always full of complaint. I certainly right now, abeg, una share this video, go give Benin people, especially the masses. Now I wan talk to so. Our mumu don too do. Make we sit down, we talk like brothers and sisters. This broadcast no be insult. Say we are we go, but you do get we must say we keep it because even not the beginning. I will do a video for that war. But let me talk to my lovely Edo people. If you don't know Zomo, Edo ni godo mi godo. Edo na you call me no you. Ame na pa ebi amu na re ne. Dia de bi no. Oga kungbe eri ti awo. Na to tana gba si yo. Wa ki ma gbe gbe gun. Ma mo mo no le no po siriye. Wo se ge politics, wo se ga ze. Na go ya here ti election. E ga ze se ne nia. Na ya mi e wa we politician, wa ri oba ni bu ya igbe gbe yo to. Da form loyalty mi ma ni bi edo. Na ri bo yin apeti. Iya ga ri la wa ni ma yin ofiyan. Ma yin yan igbe ogbe ngbe me. Ma yin ogi ma o mo ni ma bi e be yin no po siriye. Iri edo wa to ta na bi agun. Wa to ta na gba gele sa ibo ma gbere. Hunda we eri ma o ma o ta. Now, iya yara na na gwan ni tuwe ni eban. Monday Okpebholo, Dennis Novi Idahosa, Asue Ighodalo, Osarodion Ogie. Eni yana, eni na ya ni si ya fe fe, eni Edo e no. Eni Edo e ni san. E no, Edo man, Edo ni ya ma ya hin. We are all Benins. Whether Ishan or Iguebe, Uromi, whatever, whatever. Isako, Ifama. We are all what? Benin. Owi Edo man. No Egun Eruwe, no e Calabar Eruwe. No one of them be Calabar. No one of, none of them be Urhobo. They are all Benins. Who dem dey fool now? Na we wey be the masses. And na we dey give our vote, dey give them. Na we dem dey fool. Na we dem dey kpai. As big and respected as Edo State, as the whole world don civilize reach now, it's still going to be shameful and embarrassing. See say election go come like this. Dem no go fit do am with peace. Without dem no bring thugs to dey harass people. Without dem no thief ballot box. Without dem no put thugs everywhere. Edo State no fit do free and fair election. You say you dey educated. You have all the qualities to become a governor in a state. As one saying dey educated, he have all the qualities to become a governor in a those states. Dennis saying dey educated, he have all the qualities to become a deputy in Edo State. Ogie say he's educated, he have all the qualities to become a deputy in Edo State. Why are we not hitting on ourselves, fighting ourselves? Edo we no gbe wu ge kari ye gbe se so ko ya o dele. A abo mono mono pa igo re. As a Benin son that genuinely love the kingdom, You don't need to speak more. We don't need to start label people. Ono na ohi oba na hi. Ono na osi oba na hi. Ono na ohi oba na hi. These are all politics propaganda. Bring up what you have. Speak your language to your people. Speak your English to your people. Convince your people to vote for you for election. Not to dey bring soldiers, bring police. Say because you get federal, you get big hand for federal. The president of Nigeria is APC. You wan use that power to oppress the truth or oppress PDP. E no make sense, my people. Make we dey tell ourselves the truth o. Na the only way we fit get peace for that country. Many people wey go talk, dem don give them money, dem sit down for house. Why? Because the country suffer, suffer full the country, suffer head too plenty for the country. Anybody wey see Maggi now take cook soup, e go dey call you chairman. If you by mistake now dash person Maggi, make e put for soup, you don become your oga. Truth no go let you talk again. Na im be Edo State o. So now, all these politicians don know this system, how to catch up Benin people mind. Oshiomhole come to Edo State, e rule. Edo people clap and follow am. Edo people clap and follow am. My people, before Oshiomhole enter Edo State, who first dey rule? Governor Lucky Igbinedion. Igbinedion pikin rule Edo State for 8 years as PDP. E comot finish. Baba Iyabo carry him in-law put. As he put him in-law alongside with Oshiomhole, Oshiomhole contest with Osunbor. But Baba Iyabo put Osunbor. Osunbor rule for 1 year plus. Oshiomhole win am for appeal court. Dem remove Osunbor, Oshiomhole enter. First tenure wey Oshiomhole enter, Oshiomhole win Benin people heart. He say no more ticket o, no more agberu. Na wetin Oshiomhole take campaign for Benin people be that one. All of us embrace Osho. Osho Baba. We love Osho. Our mama, our grandmother wey dey train chicken, dem give Oshiomhole chicken, white chicken, because of the work wey e do for them, because of the erosion wey Oshiomhole carry comot for their house for first tenure. My people, for second tenure, Oshiomhole show Benin people shege barawo. Why is that? Wallahi, salam alaikum. Oshiomhole show Benin people shege. The same person wey come out for Ring Road say no more ticket, no more agberu. Na him tenure ticket yaburata. Na him tenure ticket yaburata. Na him tenure agberu get estate. Na him tenure agberu build police station for Oshiomhole regime. Oshiomhole wey say, say no to godfatherism. Na wetin make Benin people embrace Osho? Oshiomhole become a godfather to agberu. My people, e do am finish. E tenure end. Because of the good wey e fit do, Benin people celebrate Oshiomhole. After Oshiomhole comot, my people, Oshiomhole no still remove hand for Benin people matter. Oshiomhole no remove hand for Benin people body. Oshiomhole still decide say he wan still dey rule Benin. E go bring Obaseki. Obaseki come. Oshiomhole want make Obaseki do continue for where he for stop, my people. Una know as this life be. Every Hausa with him kettle. Every governor with him own mindset, with him own initiative. Obaseki come out with initiative. He abandon Oshiomhole own. Wahala enter house. Pikin wey you say make e come sit down for parlour, make e come watch television. E come tell you say na him get parlour now. Oga, make you comot. Katakata burst for Oshiomhole and Obaseki. Wey make Edo people get that heart say, na one word Edo dey hear. If you tell Edo people say this thing na white, Edo people believe say na white. If you come tell Edo people say this thing na black, dem no go take am for you again. Na you come be the liar. Oshiomhole let our king, our monarch, know say Obaseki is the best governor. He even better pass am if we give am chance to rule as a governor. When Obaseki not acting to his own call, the next thing provoke. Wahala burst. My people, all of us, our eye reach wetin happen between Obaseki and Oshiomhole. Ekema guys in Osiezori. Now, second tenure come, Obaseki say Oshiomhole must come down. He bring our brother, Pastor Osagie Ize-Iyamu. Edo people say no. This man wey you first give us, na we believe on. He must finish his tenure. 4 plus 4, togba. Na there Edo put hand, put head for shoulder. They say this one na oppression. Edo no dey like oppression. They no dey oppress Benin person. We dey forbid am. Na Benin say, so this one na oppression, we go show Oshiomhole shege. If Edo no zomo, Edo ni no binu, Edo ni godo bi godo. Wa do do do. I know say Benin people, the way they do the thing, e different from any other tribe. No one man come, na Benin use am make parable. Oh, quiet, no be mugu. Now, Oboma Isowa, Igede Sowa, APC never enter governor. Soldiers don full everywhere. Police don full everywhere. Threats don full everywhere. A lot of people dey protest, they dey threaten governor. For crying it loud, if you do. And then sometimes let have respect. Even though the governor not even do anything, may we still give am respect as a governor, as our governor. If we dey disgrace the governor, not be only we dey disgrace ourselves. No governor go come Edo State wey go fit work. And Oshiomhole dey, we complain. Obaseki, Lucky Igbinedion dey, we complain. Osunbor dey, we complain. Obaseki now, we still dey complain. Wetin make you feel say the one wey dey come now, na im go be better, na im go better pass the way e dey? And they all dey drink together, they dey club together, they dey see each other, they all dey serve, dey respect, they take order from one presidency, the federal capital city for Abuja. So wetin come make you feel now say na your own come be the best, na this one come be the best? Why the fight? APC, if you know say your candidate is capable enough to be a governor in Edo State, why una dey do all these things? Agbewu dey fight up and down. They dey scatter things. They bring police. They dey protest. They dey cause. They dey bring chaos to the state just to distract people. Say PDP no good. PDP and APC na husband and wife they be. No matter where nye. Na husband and wife na im they be. So my Benin people, una dey see all this nonsense wey all these politicians dey do to win the masses. If you know say you never get your PVC, in the next 1 week plus now, voting go start. I use God beg una, if you do, go get your PVC. Let's vote wayo wayo politics. Let's vote them out. Let's chase them to where they belong to. Useless politicians wey be say they never enter post, they don dey oppress the commoners. They don dey oppress the commoners. I believe our mothers who dey market, wey dey trade for market, for the past 8 years now, you guys are smiling. No agbe don come kick una, una garri throw away for market say no pay tickets. Una dey think o. Make una dey think o. Because where me dey reason dey go, una no dey reason dey go there. For the past how many years now, no agbewu don come kick una fish throw away for market say you no buy tickets. Wa o yo ge ye do. Wa ya yo, Osanobua na gi wa yo wa oria. Osanobua na gi wa yo wa diziga. Because wa ga ye PVC wa mwe. Iziga de Edo State. Wa yan we bi oye. You guys are also going to face the consequence. This one we say we go buy land. Our land, we no go fit see am. We no get voice. People wey never enter politics don dey grab people land for Nigeria. We no get voice. Agbe we go sell land for you. You no get voice. My people, na so we go dey. 8 years don complete again, my people. Election don come now. Oshiomhole and Obaseki don come out give us two person. Okpebholo, Asue Ighodalo, who you go vote for? Make una no forget. Make una go look their story, their qualification. Our country no be cut and nail. Edo State, Benin Empire is the most respected empire, one of the most respected empire in the whole world. Make una no use am play gamble. Make una vote somebody wey get brain, that is mentally sound, who can read, who can write, who can speak fluently, who can communicate in public, who can take Edo to the next level, who can do foreign exchange, foreign trading with foreigners without looking for interpreter. I use God beg una, make una check all these criteria of all these politicians. If na our brother Monday Okpebholo, na una wan put, make una read am the kind of person wey him be. That's the reason why e pain me say till now, I never watch a TV program where Monday Okpebholo dey address people fluently. E pain me. Oh, somebody be dey call me. Make I put this phone for speaker. Ah, call dey enter here since, no vex. Let me put this phone on speaker. All right. I don put am for ringing. Na silent dey before, no one dey see am. You understand? E pain me say our people, if you want call now, you fit call in. Say our people, wetin pain pass. I don sit down like this, dey listen to Asue Ighodalo dey talk for TV station, dey talk for social media platform. And the only time I go say I no go fit talk say I never hear this man speak, na when we talk for group call. Ah, Okpebholo, I don hear him voice. Now, please, I no come here come criticize anybody. I'm not here to criticize anybody, whether Okpebholo no, Asue no. I'm not here to criticize anybody. E don already reach deadline now. Edo people, make una hold una PVC. Don't be afraid of anybody. Don't be afraid of any Agbewu. Go there. Vote the person wey you wey dey watch me now think say qualify to become a governor. Vote that person who you know say e get the qualification to be your governor. Vote that person who you knew that is get the qualification to be your deputy governor. No vote because of money wey dem give you for counter. No vote because of rice. No vote because of beans. E don tey we dey collect rice and beans. Stay na where we dey, we still dey. Election don come again now. Our people, make una wise. They cannot continue to dey fool us all the time. Make una wise. Even though they no fit do it all, and they go see, we go see say this person try. No be me dey talk now say first time Oshiomhole do something, because na wetin na my eye see. I dey Benin there. So please, I use God beg una. Who dey come in na Asue Ighodalo, no be Obaseki. Who dey come in na Monday Okpebholo Akpakomiza, no be Oshiomhole. So no use the sin of Oshiomhole take judge Okpebholo. No use the sin of Obaseki take judge Asue. Vote wisely is very, very important. Hello, we dey hear you loud and clear. Brother. I greet you. Good evening. Good evening. Thank you, my brother. God bless you. You know, people wey dey talk truth, dem no too dey common. Out of 100, you might see 20 inside. Yeah. You understand? Yeah. Anything about election, about development, if the evil one dey much than people wey dey say the truth, that evil wey people dey do, e go dey oppress the truth wey people dey talk. Yeah. Listen, me, my fear for APC, my fear for APC, our mother wey dey mad, dem go too suffer. Exactly. Ah, no, Obo Adiyagbe, eh? But for the land, oh, make we all go dey pray to God, make God help us, because you no get anybody wey you wan cry to, wey wan help you for land issue. That one already settle, because why? Na dead end. You understand? You no get anybody wey wan help you. If dem just come, you are on your own. You understand? So, as you talk, Benin people, make una open una eye, make una wise o. If una get am wrong now, I go too meet una o. I go too meet una, dem go too collect o. Dem go too collect. Who wan be your governor with the finance how many months? Make e come address you. E look you say you no reach. Now when you don come be governor, everyone go know say you reach. Eh? You go get agree. Kakabo. But this I never come to public say I'm happy. Wetin I talk, say I want me everybody. Wetin make am dey hide dey go? If you get that capacity, you get that energy, you get that understanding, you get that, you carry that brain. Okay, so I say, do you trust me? This thing, am I not beyond the local government chairman? I don't come out public, come out tell them say, man, see wetin I want to go. Of course, you will definitely come out and speak. That one, e make, I don't understand. E go, but I'm sorry to some this last one. E just like people dey foolish for them to say, "One can PVC, can PVC go vote for APC?" That is true, the matter. No vex, I talk like that. Thank you. Thank you. Bless you. Hello? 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 Hello. Wa talk well. Hello, pardon. Wa talk well. You know live video. Okay, we live video. Yeah. Okay. If I wait here, I take go anyone, but I call back. All right, all right. Domo. All right. So, my people, I greet you now with better style because now about politics now we talk about now. According to wetin our brother talk, na truth to talk. You understand? But we no wan look down like this. This our person wey wan become governor for APC. E no come and come address the public. E no come and come tell the Edo State people, see wetin he wan be, wetin he wan, if he become the governor of Edo State, this is what we will do for Edo people. We no hear all those things from am. But we keep quiet at what to do. You understand? Because nothing we never see for life before. The thing is shocking to Edo people now. See, as civilized as Edo State right now, everything dey go on now, e go on internet, on social media. We get a lot of platform. We get a lot of media house now in Edo State that governors always go to visit to tell people about their agenda when they become the governor of Edo State. But unfortunately for APC this time around, we didn't see anything like that. Okay, let's take it the same way. This is just their new style. Understand? This is their new style. This is their new upcoming. This is their new way of ruling Edo State. We agree with that. Now, the major point of it now is that the election is at hand now. Election never come now. We don see gbas gbos. Police don full Benin. Which kind thing be this one? Is it a target on how to rig election? We don't really understand. Hello? Hello? Yeah, I dey hear you. I dey hear you. I dey speak, I dey live video. Me, I put on speaker. Okay, me, I put on speaker. This speaker now. Go ahead. Okay. That our brother just now. Good afternoon, everyone. Yeah. That our brother just now, dey talk say our mother no dey see Agbero again. Which market dey? Obaseki say they destroy Okesa market. Our mother see shade 4 years ago. Since 4 years now. Since 4 years, when they destroy Okesa market, our mother see shade. If Agbero dey disturb our mother sef, and they see shop open, our mothers go happy. Since 4 years now, when he say go build that Ekiosa market, we see Ekiosa market. Okay. For Benin, abi for Third Junction? For Third Junction, no be first they tell me na so the bush dey grow for there. Wow. So we see Ekiosa market. Wetin make we no see Ekiosa market? Does it mean say Obaseki no give money for the build the market? They no build the market now. They no give una money for the market. One comot now. They say he wan build. 2 minutes to go. When you say Obaseki, Akpokomiza never talk. When Obaseki, when Oshomole dey bring down, no be Oshomole dey campaign for Obaseki. No be Oshomole dey talk for Obaseki 8 years ago. No be Oshomole dey talk for him mouth. Okay. No be when you want to second turn, and now you come dey talk. Okay, that's why he easily talk now for him mouth again. Make he still talk for him mouth. Now, 8 years ago, now he, Obaseki, Oshomole bring am come. Now he begin talk. Even sef with the English, when Oshomole, Obaseki dey come, Egelegele seaport, wetin he promise, he do am? Tell me one company wey dey Edo State wey Obaseki produce, wey our youth dey work. You see, for that company of a thing wey me I tell you, me I tell you that place we talk so. No governor for Edo State now don put company for Edo State, but they promise company. Even though somebody will talk. So, okay, make dem come here, come say because of Akpokomiza no speak English. Because when Obaseki dey come 8 years ago, now somebody dey enter motor talk, dey talk. He's a good man. He was my whatever this in, so, 8 years I ruled. Obaseki no talk. Obaseki na so so smile he dey smile. He dey look, wetin he wan do dey him mind. So make we no come enter Obaseki for here. When Obaseki now dey cry say dem remove his this thing, his security, whatever. He talk say all those cultists, make dem remove them. So since the federal government, since e say these people wey e wan use na for election, they be like cultists. Now they still remove am. So now they still remove am. So Obaseki himself, 8 years ago, he no talk. And our mother no get market again. When Obaseki, na only 4 years they take get market. After 4 years, they no get again since fire enter. Thank you very much. If our mother see market, Agbero dey disturb them, our mother go dey happy. Thank you very much. Make we no come here, come enter Obaseki like say Obaseki do something. Except people wey dey payroll. That is why I love wetin Very Dark Man talk. Thank you very much. You understand? Yeah. He said the two of them, he said the road be like one kind. Nothing. So people wey dey payroll, na im dey support Obaseki. If you are not in payroll, the truth you go talk am as e be. Our mothers dey cry. No Ekiosa market. No market. No, I want to ask you one question. Since when Obaseki enter, Agbero dey cut ticket? Okay, if Agbero no dey, how you take know? Na Ekiosa the thing for happen. Na only Ekiosa be the market wey dey Benin. Na only Ekiosa be the market wey dey Benin. Since we no see Ekiosa for where, na Ekiosa. Wait, na only Ekiosa be the market wey dey Benin. We no get any Benin market. We no get Oba market. Okay, but who dey see, We no get Idake market. The question wey I ask now, since when, wait, but now hold on, hold on. Hold on, hold on. The country na our own. Na we take repair, na we dey fine. Since wey Obaseki enter, this one na question. Dem dey cut tickets. Dem no dey cut tickets. God bless you. Dem still dey pay this thing. Dem no dey cut tickets. God bless you. Dem still dey pay. E bring another taxes come wey dem still dey pay. Dem no dey cut tickets. Wetin dem dey call that taxes again? Wetin dem dey call that taxes? I no know. I forget wetin dem dey call am. But then, if dem no pay 200 naira, abi 300 naira. All right, all right, all right. Television wey dem go dey show am. So dem no dey cut ticket, but e bring another way come wey dem still dey pay. Okay, okay, okay. So if you wan know whether dem cut ticket, make Obaseki do. But my mama dey trade for Ekiosa market up till now. You get okay. Your mother get shop for Ekiosa market. E no dey trade again. Oh, God. You can with that way. You can with that way. Ekiosa is very, very important. It's very important because we come grow come make Ekiosa. E no dey again. E say say around. Yeah. So why e be say 2 minutes to go, e come dey do am? And we come now, we dey talk say na that one we dey use. Tell Obaseki to make e build it anyway. 2 minutes to go. Gelegele seaport, e come do am. Gelegele seaport, e do am. Thank you. If na only that one just do out of 8 years. Now we go say, hey, advertisement no need to dey do am. What? Na we the citizens go suppose to dey do am for am. That one, mama, may I tell you one thing? Eh? You see that one wey you talk so, eh? If you there Oshomo, Obaseki tie all the road wey dey Benin, do seaport, do river, do everywhere. My sister, politics na politics. People go, Edo go still complain say e no do. Dey praise Oshiomhole just now. No be Edo people dey praise Oshiomhole because Oshiomhole try. If you fit do one thing, na so we go see sick for one. No be people dey praise Oshiomhole today. Okay. Even years to come, no be as we see wetin Igbenegbu do, Lucky do. No be as Oshiomhole come, we go dey say, Osho Baba, Osho Baba. We still dey praise am because of 4 years wey e do. Even if na one thing Oshiomhole do, as Oshiomhole carry go make go see ring road like as e come be. Dem dey throway put food for there. Go see as ring road be. So which one dem go come dey praise am say this, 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 this? Obaseki dey speak English. Which English? He ask the English go ahead. Eh? No, make we dey, make we dey smile. That is why I respect you, Very Dark Man. Please, when it comes to politics, not like Albert. When Obaseki pay road, come confuse us o. Like, No. This time around, see, our eye don open. Me, I tell you, leave Albert. Albert dey do your thing. As you dey talk now, eh? Wait, me, I tell you. You see that one, Albert own, Albert na dey talk for politics for PDP. Dem dey pay am. Dem no dey pay my mama o. So let me. Hold on now, wait, make I talk to you. Make I dey mention their name for you. Me, I just mention few wey dey abroad here, wey dey abroad here. Oh. Olakoko, dem dey pay Olakoko. Ibizugbe, John Ibizugbe, dem dey pay am. Eddie Murphy, dem dey pay am. Mama Joy, dem dey pay am. Stainless Okpele, dem dey pay am. You understand? And so on and so forth. These are all those one I mention now. Dem dey work for APC. Abbas, na for PDP. And our Eranomigho, PDP. You understand? Even sir, must it be APC and PDP? Dem no go try. When the last one wey dem say dey born, no be Labour, the other one. Which one you dey vote for? Which one you want? Which one you want vote for? Who we supposed to vote? If dem no go try another neutral person, dem no go try another person. Must it be APC and PDP? Then we hear voting now, madam. We are voting now. A Labour or Imama vote, even vote in Labour sef. That year, I'm not telling me I'm voting now. No, only Obiesame, no, no, not here. Azena, Azena. Azena, only I'm voting now. Pastor Azena, Azena. Can you hear me? We might get the governor, though. We might get the governor, though. But that way, what I never vote where. So, please, PDP, PDP, make dem no come dey pay the candidates, the student wey dey. All right, all the PDP party, make dem Thank you very much. Thank you. Thank you very much. God bless you, man. Thank you. I appreciate you. Let's pick other calls. Yeah. All right. Let us pick other calls. You understand? Mama don give you opinion. We don hear my opinion. Na small small we dey take am. You dey feel me so? But nevertheless, no governor go fit satisfy Edo people. No governor go come to Edo today, come rule Edo, go fit satisfy Edo people. The so-called Okpebholo, he will still enter that seat. He can never satisfy Edo people. Asue Ighodalo go still enter that seat. He can never satisfy Edo people. Na only try dem go try. But it would be better if you work, people see say you work. You no need to dey shout for campaign. Your work go campaign for you. Now let's pick call. Hello, we dey hear you loud and clear. Hello. Yeah, Mr. Eda, I greet you. Hey, pardon mo. What all? Baba, ya Otangbe na. Otangbe, o wa ro to, aro pa wa gwan for 3 hours. Otangbe, Baba. Okay, okay, okay. We dey cut am to 2 minutes. Otangbe, wa ro to, o wo ni wa pe line, o pa, o wa ko, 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 eh? Domo. What all? Domo, Baba Lao, ya contribute to your Baba Lao. Go ahead. Matter no one more than our election, Baba Lao. Ni Baba, ni Baba, ma la, Baba, mi, ni ya pa wari. Yeah. You understand? You think so, ma, ni ya pa wari. Ni ya pa wari. I ga aru wa, Oshiomhole ga aru ko, 8 years, i ga aru wa. Ma mo Obaseki yo, Obaseki ma mo yo. After 2 years, Obaseki la, after 2 years, Obaseki na party ticket. After 2 years, ola one, ona party ticket. Ma bo te yo. Na, we are begging. Go Obaseki, ke ko Oshiomhole. Go Oshiomhole, we ma travel, we ma wulo yo egbo. We ma wulo yo se. Koti si igbele gbo akabo we do. Ofa, go Obaseki na, eh? Koti se, una oni e igbele do. We no e pa Edo re, no e Libya, no e we se. The suffer is too much. If I wa get matter, wa get say, na sick be na, mo lo say, we know say fracas dey for you and this Eddie Murphy brother, and Eddie Murphy. No, me no dey after Eddie Murphy o, for real. Me no get Eddie Murphy. You understand me now? Now, you know one thing wey many people don't understand. Me, I tell you one thing. Yeah. Let me educate you guys now about this election. You understand? If you guys are accusing Obaseki, first of all, point the finger to Oshiomhole. Amo Obaseki no wa Oshiomhole no. Yes. You understand me now? So you cannot tell me now where Obaseki is bad, Oshiomhole is good. That's where you get it wrong. No. Yeah, I will do that for you. If you ask me now, say, who would you like to vote? I will vote Asue Ighodalo. Me, I tell you. Because Asue no be Obaseki. Asue no be Oshiomhole. Asue is another neutral man from another neutral ball game. Epa, you understand? Epa, Obaseki, Oshiomhole, or Obaseki. I think. You already hear it. Yes. Oshiomhole, we will like. Ana kama eno ri onwa, ona ri onwa ri mana kutu no ma. Beautiful. Yes, I beg every yes. Oshiomhole manedo. Ono omure na, o di manedo. Ana ri boyo yeke. Okay, now, eni me ya ge baba, muru pa ge mi na na si. Why ge aye chesi mi na na? Oh, man na, oh, what you say? Oh, what you say? Obaseki. I'm telling you. Look, we are looking far for the appearance. A man now was Obaseki dey do now, do now. A man now na lao. A man now lao. You go work as Obaseki. In my soul, not be lie tell you. In my, see, we see, my what you do, we Benin people, my wa me strange face. In my mind, my wa because my wife went. Okay. Edawusi, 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 Adayo. Edawusi. Yes, now. The second 4 years, Mamuna. Obaseki, mama, they don't need, the corona, we need, oh, no, maybe they na, in my mind, yes, on how they we, you know, they bros, you know, they. Okay. You know, they block everywhere. Okay. Everywhere, Obaseki block everywhere for Benin. People dey run come far, people dey cheap, countries dey fight, many things. Any go na error, no, you go na error, you go na error, any go na nyono. Oh, go Oshiomhole. Eh? My brother, Igbina Rere, Igbina Rere, 2 days, 3 days, I said to any, I go have a valley go, people dey freely. But get time at my bay. Eh? Obaseki, no, gee, Obaseki time for Benin. No, forget. Forget. No, leave it rest. Forget. A man of a Mudena, in my man now, so far, even one every man now, what's oh, what's Obaseki? Two of them are please, who are near here, in fact, my brother, you go set Benin bros. What that, what that, oh, come on, more come this far for the hand, oh. More come this far for the hand, where Okpeo, if you look that man appearance, a man, forget the man cap, we are appearance, we no appearance no pa. My brother, Okpeo ni, no shumu le ga ye, e dey man ye. That man go still work. Okay. He go work, bros. Okay. He go work. Okay. APC go do something. They know wetin they lose. You know wetin? They know wetin they lose last time. They go do something for that. When you know yami ya la jota now. When you yami la jota now. Eda, when you yami la jota now. Eda, you know why I come out this evening? I want there to be peaceful election. Yes. You understand? Election. E just be like me and you dey say, Eda, we see, we go governor with Italy. Me we are Frank governor with Italy. Na here declare police yi, na here declare so yi. When you reach along your voting, man, where you? Yes. You understand? Kevin, the Frank Yawo, get Frank Yawo. Kevin, the Nelson Yawo, get the Yawo. Let the people now speak. Who will be their governor? Governor. The only thing me and you can do now with our platform is to create awareness to the general public. Public. We want peace, we want peaceful election, free and fair election. That's what we want from Edo State. Not by bringing soldiers, bringing guns, threatening people. How can you imagine the chief security officer of Edo State? I reduce, remove a police Igbere. You understand? I'm not making sense. Yeah, we know this. No matter the situation, how can the governor of a state doesn't have rights over the police in Edo State? That means we are gone. It is not the federal who is not controlling the security officer in Edo State. If you don't see it, you know, Obaseki might be controlling the police. The police might be, or you don't see the report together. Or you don't see the report. You know why police not come here with near own town. Listen, listen, listen. No more. Wait more. Wait more. And wait more. Damusi. Wait more. Baba. Ah, Adam, we all know the game. This is a politics game. You understand? If you don't say, man, na mo we man so. Iya ekene want aye. Iya aye. Iya afi egbe. You understand? Yes. My brother, again, we know national report. A state, e we ma we yi. Oga, I will immediately the case will kick off. Well, well. Anybody that need to be controlled, be controlled. Police will surround everywhere. Whether you are a governor, you are a deputy, whatever you think you are, you will be controlled. Anybody no fuck up, you go for it immediately. Now, all this one, how many months now? They kept mute. A 9 minutes to election. Okay, a policeman, police officer lost his own life on that same scenario. The federal did not talk, did not speak about it. A governor make a speech that go against the law. The federal did not speak about it. Even social media handles were all posting that speech. The federal did not talk about it. Now, a 9 minutes to election. What are we saying? This is propaganda. This is propaganda, totally propaganda. Because this, the last PDP are always doing this thing. The APC, they see one mistake to hold up, say, they don't fuck up. They don't fuck up. One use one the campaign, but make sense. You can't tell now before. When I talk about APC and PDP, if you want campaign, campaign. Let us know the criteria of your governor, your incoming governor. PDP, if you want campaign, campaign. Let us know the word of your incoming governor. Stop saying APC, Eruwa Waruna, Eruwa Waruna, Eruwa Ma, PDP, Eruwa Waruna, Eruwa Waruna, Eruwa. No, this is not campaign anymore. This is criticism. Criticizing your opponents, no go make you look say you be the best. It make you look like a talkative. You understand? Problem if that APC o, ma to pe o. You see, people dey complain, people say talk about, ma to pe o. Mate Dennis, na be many people problem for that APC. Mate Dennis ni, come come Ochiwen. Then many people dey fear say they don't want vote APC. People dey here now, they say they don't want vote APC. They don't feel Ochiwen allow, no feel how. People dey complain, people say no. Exactly. You, why you are no Bopa? When you look for one side again, APC go fit save that Edo State, PDP. Awuma Bono ne Edo ni for 8 years. Iba, I know what I dey tell you. Hey, God. Hey. Awe, ya we be, Igho iro, igho iro, ira iro, ukwu ema, nothing, nothing. See, wetin dey APC, APC, emi ya be ma kere na, emi ya be ma na. Obi ma, abi mi ya e, ama travel. Okay. Amara. Eh? Okay. I hear you. Or setting, eh? Eda wusi na were ngwa. Or so. Yeah, Papa. Or we kekere, or we asu me. Awe keke, or na keke, okay, keke, ma actually, ma block it and put it, keke la, APC ma wa kwa lo, Papa, la, we do ni, la. No wahala. Wa to, wa kwe gbe. Ọ̀nà orí máa tẹ mo fi social media ya tọ ni, a fẹ́ tó la ọ, APC máa kó a lọ, PDP no level, baba, no level, la ọ, la ọ, no wine, la ọ. Wesi. Dọ́mọ, dọ́mọ. Wesi. Off we. Let us also pick on that call. Hello. Hello, money stop nonsense. Hey, Mister Frank. What all? You go with my second you. Where? You go with my second you. What all? Also, also. Yeah, Gumagon, Gumagon. Or speaker. Baba, we were taba, we, my head the Murphy, or maybe we were here. But I hear you, the Murphy do ya criticize, but you only hear it. We are, we are record the way. First thing, first thing, we no ya go, yeah, a billionaire. Tu me ma, ona gbe oka ogbo give up. Bege. Yes. So why use oge ọtí ọ̀rẹ́ yọ wo ọtí ọ̀rẹ́ yà wá ń wí? Oh, overrule pé no. So ẹ ò ní ta ẹ lọ tán pé. What all? I greet you. Dọ́kọ̀. What all right there? Yeah. E get one thing wey una never still understand about my broadcast o. I no come here come say Eddie Murphy brother no good o, or Dennis Deko director no good o, Bible no good o, Aswin na good person. No, I'm not here supporting Aswin, criticizing Dennis. No. What is happening recently in Edo State? Are we all support of it? My number, I don't see below like you pin it down. You understand? Wetin dey happen for Edo State recently by APC down? Are we all in support of it? Because make we dey open eye, make we dey see wetin dey happen. Now, esikpowo, awe ahia mo geni yan, we sa gyan lo pupu. Ama mo geni esikpowo. Osun agboro ne. Eni eyan gbe ni eyan mu. Esa ki han lo ri ba. Unu esikpowo, awe esikpowo. Now, APC ma lakpo now. Police don full everywhere. The governor wey dey sit, they don remove his security. They never become governor. The sitting governor has, una dey reason wetin I dey think. If they now become governor, all of una go suffer am o. Una go ma go talk so. I don still give my prophecy. If I give am finish, I go drink my beer, I go enter my house. Or I bar, I go dey here, fold my hand. I come still dey drink beer, dey mock una. Why me, why me? I no get issue with Eddie Murphy. I no get issue with the brother. Na politics game they dey play. If they win, safe journey. If they don't still win, we are still friends. You understand? If Eddie Murphy do good thing, I go praise am. If he do wetin bad, I go put up my body with with. Na so my mouth reach. I no get who be say, na this of my permanent friend. When I don't see you, na my guy, man. If I don't see fuck up, I'll call am fuck am up. And I said, why you no go make? Yes, he go say, bros, no vex, no vex. We don't, I want for lots of, inshallah. That's two mature adults. We loyal for each other. You understand? In real life, you know what I say. In real management, you. For that people, man, if you like, make they use am so agbada and sokoto. Inya mu no mu. The Murphy go do what today, go do wetin at night today. I will come and come at home prison. If you fuck up tomorrow, I go still fuck am up. That's me for you. Me, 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 do ya ta we on a mass, because of that one. No, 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 no. We not that, we not with that street. With me and pay my number down. Somebody write my number, come out. With nobody, but nobody vanish. You know, vanish, yeah. Una, una see number. Number is there. Number is right there. Pinning down. You understand? So wa anyi si. Now, APC, you people, the way una dey behave now before election, una do well because Edo people no be stupid. They no dey stupid. Now advice I still get for now. Ekini wa do na wana be police legarina o ma gba. Edo people now say, okay, this people plan is to rig this election. Their plan is to rig election. If you people can use, now if you use the influence from federal to dey chase governor, wetin come be the, wetin masses wan come do? Make dem kukuma give una, make dem kukuma remove Obaseki, make dem put una for there, una sit down. Basta. It's no longer election. Hello, I greet you. My brother. What up? My brother. I greet you, bro. See this week. I make greet you, Pastor. Evening. How the family? We thank God. I dey watch your broadcast when you dey broadcast. So now I say make I call you. Thank you very much. But na the first time I dey call you for your show. I no dey normally dey call. Because you know say some people, you know, when we come from Benin, you get the way we take dey think, you get the way we take dey behave. Yeah. You no fit use say maybe Obaseki do this, Obaseki do this, so you come take go dey punish another person wey no do anything. Okay. E just be like you do now, as you be now, person no use wetin you do take go dey punish your pikin. E no make sense. Exactly. This one wey dey talk, so wetin Obaseki really do, nobody don talk am come and say, see wetin Obaseki do. People just come out to say Obaseki no work. My brother, if you go all those Amagba Road, if you go all those community wey dey off Sapele Road, my brother, you go tire. All those area now, if you wan buy land for those areas, if you wan buy 100 by 100, if you no get 7, 8 million, you no see 100 by 100 buy for near road again. Dem go give you for inside bush. So Obaseki do all those road, make all those things for open. Dem dey say no company for Benin. My brother, if you go all those Ikpoba Awka, downtown Ikpoba Awka, if you see companies wey dey there, companies wey for dey do glass, companies wey for dey do wetin dem dey call am, glass, e dey Benin. Company wey for dey do all these, wetin dem dey, all these doors, e dey Benin. So wetin dem say make the governor do wey e never do? Wetin dem say make e do? You know say na so dem do Ambrose Alli o. When Ambrose Alli dey alive, You know what, yeah? So you know what, yeah? So if you to makalake no man, then now dem put Obaseki, dem put Aso, dem go put Okpebholo, now dem go suffer, and the rain go beat them. People like when we dey abroad here, if we come, we do our 1 month, if e too much, 2 months, we don comot. But then I go dey chop the pain, I go dey chop the sorrow. The vigilante wey dey near, vigilante near, near bank. Near this bank. My brother, why vigilante we Nigeria? All those people here, we as a police. Ma wo ke na ye Nigeria, ma ye Nigeria. Aso wa ba ma ya afia. We ke kia, u ke drive from Emana to Emana, u me a vigilante checking point in. U ke drive from Emana. Those people, they are doing more than what the police